Ӑста специалистсене хатӗрлес тесен шкулсен, техникумсемпе аслӑ пӗлӳ паракан учрежденисен пӗр шухӑшлӑ пулса ӗҫлемелле. Ҫакӑн пирки Вӑрнар районӗнче иртнӗ канашлура калаҫрӗҫ. Тӗслӗх вырӑнне ял хуҫалӑх техникумӗ ҫумне поселокри пӗрремӗш шкула ҫирӗплетсе ҫӗрпе ӗҫлес кӑмӑллӑ специалистсене хатӗрлес ыйту пулчӗ. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑниччен вӗренӳ министрӗ Алла Салаева тата ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов техникумра уҫӑлнӑ IT-куб ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Кунта кулленех ҫӳрекен ачасемпе калаҫрӗҫ. Вӑрнар техникумӗнче мӗн сӑлтавпа пуҫтарӑннине кура вӗренекенсен малашнехи шухӑш-тӗллевӗпе кӑсӑкланчӗҫ. Чылайӑшӗ пӗр-пӗр професси алла илсен пысӑк хулара тӗпленсе ӗҫлесе пурӑнасшӑн. Алла Салаева министр педагогсен шухӑшӗ те ачасен курӑмне пӗлтерӗшлӗ витӗм кӳнине палӑртрӗ. Вӗрентекен ял хуҫалӑхра малашлӑх ҫуккине ҫирӗплетет пулсан, ҫитӗнекен ӑру та ҫакнах ӑша хывать. Канашлура икӗ вӗренӳ учрежденине пӗр тӗллевлӗн ӗҫлеттересси пирки сӑмах пычӗ. Питӗ пысӑк нумай шухӑшсем пирӗн. Пирӗн шкулсемпе ӗҫлемелле, пирӗн ҫав ачасемпех ӗҫлемелле. Пирӗн ун пек вӑй-хал ҫитет, пирӗн мастерскойсем пур вӗсене вӗрентме, педагогсем те ҫителӗклӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ ӗнтӗ шкулпа пирӗн хушӑра тӗплӗ, ӑнӑҫлӑ пурнӑҫ пулассине, йӗрке пулассине шансах тӑратӑп. Ку ыйту ӗнтӗ вӑл пурин те пӗрле пӗр сӗл хушшине ларса тӗплӗн тепре калаҫмалли ыйту. Мӗншӗн тесен шкул вӑл программи пирӗн программӑсен чуть кӑштах урӑхларах. Ҫавӑнпа та пирӗн пӗрле ӗҫлемелли самантсем тупмалла. Пуҫтарӑннисем кашни хӑй шухӑшне палӑртрӗҫ. Пурнӑҫра ачасем хӑйсен вырӑнне шыранӑ чухне шкул саккинченех ку е вӑл професси пирки каласа памалла. Тӗрлӗ предприятие тухса ҫӳресе ӗҫпе куҫа-куҫӑн паллаштармалла, уҫӑ уроксем ирттермелле. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов теорипе пӗрлех практика та пултӑр тесе техникум ҫумӗнче пысӑках мар ветеринари пункчӗ е ҫӑкӑр пӗҫермелли лаборатори тума сӗнчӗ. Республикӑра ку шухӑш ӑнӑҫлӑ пулнине ҫирӗплетекен тӗслӗх пур та ӗнтӗ. Аграри университечӗн ректорӗ Андрей Макушев хӑй ертсе пыракан аслӑ шкул ҫак практика студентсен пӗлӳ шайне самай ӳстернине каларӗ. Тӗрлӗ шухӑшсем пулчӗҫ. Калӑпӑр, кунта Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗпе пӗрремӗш шкул, ҫак Вӑрнарти пӗрремӗш шкула пӗрлештерес шухӑш та пулчӗ, анчах та ку шухӑш вӑл ытлашши ҫын пек килӗшӳ мар. Тата ытти шухӑшсем те, паллах, кунта вот калӑп профильлӗ классем тӑвасси пирки тата унсӑр пуҫне ачасене ҫак техникумсене илӗртес тесе ӗҫлемелли пирки кунта пӗтӗмӗшле калаҫу пулса тата унсӑр пуҫне ҫак хамӑрӑн техникумсен, колледжсен ӗҫӗсене критикӑлла анализ туса мӗнле малалла плансем тӑвасси пирки калаҫрӑмӑр. Канашлӑва пӗтӗмлетнӗ май Вӑрнарти ял хуҫалӑх техникумӗн малашнехи ӗҫ-хӗлӗн ҫул-йӗрне йӗркелессипе ӗҫ ушкӑнӗ туса хума палӑртрӗҫ. Унта вӗренӳ, ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи тата услам пӗрлешӗвӗнче тӑракансене явӑҫтарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.